itu belaikono hambai tini media ni bisingtei sekang puilano ang chini bubagrano belaikono hambai yakaro tamni himale phanyai 30 tarik September 2023 chini constitutional solution ni bagai bubagra Sara Tripura ni borokno kobokha Sara Tripura ni jonosadronno kobokha chini manthai ni bagai chini thinang ni manthai ni bagai jotono no hawo nongkhorna bagai kobokha abon bai no tini angbo eje buma angai eje sajak ngai ang tini belai keno Sara Tripura ni chini bukuk songno ang kobok nam sungo naidi Tripura hasteo 76 years ngkha koto sorkar phaika koto thangka koto government gothon khaika ang government ni mu busana musunglia karon itihas history nije no sai thangka thango phayo slaijago haipno chini Tripura sani area ebakai janjati ni area kunu development krei kunu school kaham krei kunu hospital kaham krei kunu lama kaham krei kunu tuinung jangnai pojonto kaham krei tak pojonto abon beno chini tamni bagai jung how nongkhorna nangkha 30 tariko jeng Greater Tripura Land nango abono chini main solution insinai tam hinmale 76 year kha jong kha logoi jeng mana singlaikha abon beno jo tos Tripura hasteni bukuk songno especially ang jeheto buma ang chini bukuk songno no ang biserbak khe ang kobok nam sungo phaidi jeng nogo asuk yawi kesak hinyawi kupur hinyawi BJP hinyawi jotono jeng chini Tripura sa ni thinang ni bagai jeng jotono thansakai khorang relai jeng jotono Sara Tripura wo janjani elaka ni jara tuiphang rok bai contact khlai bo jaga jeng thangna nangnai bo jaga jeng lama kasuna nangnai norok borok bai contact khaike norok saimanai abain phaidi jeng jotono pal baksa khlai thang khorang relai nyai Delhi punto chini o khorang krakno sogenya nangnai 30 tariko abono ani kobomu jotono hambai